Qaasuitsup Kommunia aningaassameertuarsinnartoq nakkutigisaalerpoq. Akiitsullu millionerpassuit ukioq manna akilerneqartussaagaluartut akissaqartinneqanngillat. Innuttaasut akiitsorpassuaqartut ilaatigut matumani tunngavilersuutigineqarpoq. Kommunip artorsaatai ukua Qaasuitsup Kommuniata aallartinneraninngaanniit pisuupput. Tassa aningaasarpassuarnik attartorsimaneq kiisalu aamma innuttaasut akiitsuisa qaffariarujussuarnerat ukiut kingulliit. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Takornariaqarneq tassaassaaq nunatta aningaasaqarnerani sukarsuit sisamaat. Taanna Naalakkersuisunit oqaatigineqartartoq arlalinnit tusarneqartareersimassagunarsivoq. Takornarianilli angallassuserusukkaluarluni akuersissummik qaammatit qulingiluassaat utaqqisup tamanna misigilluinnarpaa. Angallatinut akuersissutit Danmarkimiit piniarnerat ajornarpallaaqaaq, akuersisarneq nunatsinnut nuutsinneqarli Kulusummiut naapitarput taama isumaqarpoq. Takornarialerineq. Kulusummiu Piili Maratsi Puuka 570-imik siorna juunimi umiatsiaarartaarpoq. Pisaaramilu takornarianut angallatigerusukkamiuk imarsiornermut qullersaqarfimmut Danmarkimi Københavnimiittumut qinnuteqarpoq. Tassa tamakku piareeriarput. Qaammat akkuusseq aallarsinnerani chauffør-servicemik qinnuteqarnikuuvugut. Maani pinngortitarsuaq kusatseruttorpoq. Tamanna takuniarlugu takornariat tikillattaalereerput. Piili Maratsi aamma piniartuusoq takornarianut tikillattaalereersunut angallasserusukkaluarpoq. Allatut ajornarluni piniarnerinnarmut inuussutissaarsuuteqartut ingerlaqqittarnerput taanna imminut akilersinnaannginnami piniartut inuussutissaarsuuneq. Imarsiornermut qullersaqarfik Danmarkimiittoq Nuummi immikkoortortaqarfeqarpoq. Nunarpulli namminersulermat akisussaaffittut suli tiguneqanngimmat suliassat tamakkiisumik Danmarkimi Københavnimi maanna nalunaarsorneqaqattaartarput. Qullersaqarfimmiilli qaammatit qulingiluat matuma siorna qinnuteqaatigineqartumut oqaaseqarusunngillat. Så jeg vil sige, den konkrete sag kender jeg ikke. Der har vi brug for. Paasissutissat amerlanerusut pisariaqartikkakkit suliaq pineqartoq ilisimasaqarfiginngilara. Sullitattali arriippallaarsorigunitsigut ingerlaannartumik attaveqarfigisariaqarpaatigut. Tage fat i Søfartsstyrelsen. Qullersaqarfimmiut suliaq pillugu oqaaseqarumavallaanngikkaluarlutik, taamaattoq suliat nalinginnaasumik qanoq ingerlanneqartarneri oqaluttuarisinnaavaat. Selve sagsbehandlingen af skibet, den foregår i Nuuk. Suliap teknikkikkut suliarineqarnera Nuummi pisarpoq. Angallatit nalunaarsorneqarnerat Københavnimi pisarluni. Taamanna tunuttuaani pitarpagut, paua. Kulusummut uteqqeriarta. Tamaani piniartuuneq kisiat inuussutissarsiutigissagaanni akilersinnaanngilaq. Aalisakkanullu tunitsiveqarani. Taamaattumik Piili Maratsip piniartuunermi saniatigut nappatigisinnaasaminik aningaasarsiuteqarusukkaluarpoq. Qinnuteqarniartarnerli ajornakusoorpallaarsoraa. Akuersissummik peqarnani tassa isiginnaarlugu, oqusaaginnarluni taanna imminut akilersinnaanngitsutut nalilersinnaavara, uppa peqariarluni nammineq angallammi naleqqulluni. Assut uanga, Takornariaqarnerullu nunatta aningaasaqarnerani sukarsuit sisamaattut inissisimanerannik Naalakkersuisut oqartarnerat pissutsinut piviusunut tulluutinngilaa. Taamatut oqarnera ilutigaara Namminersorlutik Oqartussat sukarsuit sisamaattut aningaasarsiorfissattut takornarialerineq siunnerfiliiffigineqarluni eqqartorneqaqattaarnera ilutigalugu. Iluatsikkusoqaara, aamma qilanaaqaanga. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen aamma inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq pisumut atatillugu qanoq qisuariaateqassanersut qanorlu aaqqiissutissaqarnersut aperusullugit attavigisaraluarpagut. Taakkuli iluminni eqqartuisimannginnamik takornariaqarnermi suliaqartut angallassalerusutullu qanoq oqilisaasinnaanerlugit akissutissaqannginnerarput. Peqqinnissaqarfimmi sulisut nakorsallu katillugit 39 Nuummi pikkorissarlutik ullumi aallartiinnaqaat. Pikkorissariartut sinerissameersut uummalluttarneq pillugu ilisimasaqarnerulernissaat pikkorissaatigineqarnissaallu pikkorissarnermi matumani siunertarineqarpoq. Uummammi ajoqutaasinnaasut assigiinngitsut sammineqassapput. Ilaatigut uummammi milittoortarnerit, aseruuttoortarnerit aammalu uummalluttunik angallassinerit pikkorissaatigineqartussat ilagissavaat. Nunatsinni uummalluttut ilai suliarineqarsinnaalernikuummata nunatsinni nakorsat ilisimasanik nutaanik pikkorissartinneqarnissaat peqqinnissaqarfimmiit pingaartinneqarpoq. Pikkorissarnerlu tallimanngorneq ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Grønlandsbanken ukiup qaammataani siullerni pingasuni angusaminik naammagisimaarinniippoq. Akileraartinnani angusat 9,2 millioner koruuninik ikinnerullutik 25,2 millioner koruuninik sinneqartoorfiuvoq. Akerlianik nalinik nalimmassaanerit nalikilliliinerillu 4 millioner koruuninik amerlanerullutik 34,5 millioner koruuniupput. Taarsigassartitsinermili erniat appasissumiinnerat atuisunit atorluarniarneqarsimavoq. Taarsigassarsiarititat 100 millionit koruuninit qaffassimapput. Taavalu qulequtaasatsinnut. Qaasuitsup Kommunia aningaasameertuarsinnarpoq. Akiitsullu ukioq manna millionerpassuit akilerneqartussagaluartut akissaqartinneqanngillat. Kommunilu massakkut nakkutigisaalersoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit ippassaq ilisimatitsissutigineqarpoq. Akiitsorpassuaqareerpoq. Qaasuitsup Kommuniata katillugit 103 million koruunit bankimut suli akiligassarai. Ajoraluartumik tassa aningaasarpassuit tamakku attartorneqarsimapput. Tassalu taakkua suli ulloq manna tassa kalikkigut. 2009-miilli bankimut attartorneqartut 60 million koruunit ukioq manna akilerneqareertussaagaluarput. Kommunip artorsaatai ukua Qaasuitsup Kommuniata aallartinneraninngaanniit pisuupput. Tassa aningaasarpassuarnik attartorsimaneq kiisalu aamma innuttaasut akiitsuisa qaffariarujussuarnerat ukiut kingulliit. Innuttaasut kommunimut 186 million koruuninit akiitsoqarput. Kommunillu akiitsui matussusiinissanut atorneqartarsimapput. Tassa ilai kassekreditsimut atorneqarsimapput, tassa aningaasanik ulluinnarni kommunip akiligassaanut matussutissatut, taava ilai sanaartornermut atorneqartarsimapput, taakkua kateriaraanni katillutik 140 millioninik annertussaqarnikuupput. Qaasuitsup Kommuniata Namminersorlutik Oqartussanit nakkutigisaalernera aningaasanik aqutsinerliorsimanermik tunngaveqanngitsoq borgmesteri isumaqarpoq. Kommunip Namminersorlutik Oqartussallu isumaqatigiissuteqarneratigut taarsigassarsiat apparsarnissaanut kommuni piffissaqarnerulissasoq isumaqatigiissutaavoq. Nakkutigisaalernerli aamma allatigut kinguneqartinneqarpoq. Qaammatit tamaasa Namminersorlutik Oqartussanut aningaasatigut ingerlatsinerup qanoq isikkuanik nassiussaqartarnissarput kiisalu aamma allaffissornikkut nutaamik aaqqissuussinerup ingerlanneqarnissaa, pinissaa tamakku isumaqatigiissutigaagut ingerlanneqassasoq, tassa tamakkua suliarineqartussaassapput piffissami tulliuttumi. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Anda Uldum oqarpoq taarsigassarsiat sapinngisamik piaartumik taarserneqassasut isumaqatigiissutigineqarsimasoq. Taamaalilluni kommunit avissaartinneqalissagaluarpata aallaqqaataaniit artukkiisoqannginniassammat. Apeqqutissaaleqisoqanngilaq aammali akissutissarserusuttoqarpoq. Ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Inatsisartunit ullumi apeqqarissaarfigineqarmat apeqqarissaartut ilaat apeqqutissaqaqisoq malinnaavigaarput. Inatsisartut ataatsimiittarfiannut isaapput. Allaffiillu makku nalunaaqutaq aqqaninngorluinnartoq inuerupput. Juliane Henningsen naalakkersuisup apeqqarissaarfigineqarnerani apeqqutissaqalereerpoq. Siusinaarluni soraarnerussutisiallit aaqqissuussiffigineqaqqinneranni sulilersinnaasutut ilimagineqartut amerlassusaa taanna pissusissamisoornersoq aammalu ilarpassuisa pisartakkamik allaat affaannaat pisartalertussaammassuk ernummatigaarput. Nunatsinni inersimasut 18-iniit 59-it tikillugit ukiullit 7 procentii siusinaarlutik soraarnerussutisiaqarput. Aaqqissuusseqqinnermilu arlaqartut sulilernissaat taamatullu pisartagakinnerulernissaat naalakkersuisunit siunniunneqarpoq. 300 missaanniittut sulileqqinnissaat, inuppassuit ilaasa ilinniarteqqinneqarnissaat, piginnaanngorsaqqinnissaat. Akisussaasorlu ima akissuteqarpoq. Tassani naatsorsuutigaarput siunissami immaqa 10 procentiinnaassasoq taakkua. Taavalu akunnattumik pisartagaqartussat 20 procentiinnaassasoq, 70 procentit naatsorsuutigivagut qaffasinnerpaamik ingerlaqqinnissasoq. Siusinaarlutik soraarnerussutisiallit pillugit aaqqissuusseqqittoqanngippammi. Nutarterineq ilaalluinnarpoq. Aningaasartuutit qaffakkaluttuinnassangatinneqarput. Apeqqarissaartoqareermallu apeqquteqartoq naammagisimaarinninngilaq. Tassa siusinaarlutik pensionisiaqartartut pillugit aaqqissuusseqqinnissamut tunngasuni akissutit naammagivallaanngilakka. Sulilersinnaasummi suliffissaqartinneqanngillat. Sulilertussatut takorloorneqartut nunaqarfinni illoqarfinnilu ullumikkut siusinaartumik pensionisiallit suliffissaqannginnami ullumikkut. Siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnerussutisiaqartut aaqqissuussiffigineqarnissaannut inatsisip allanngortinnissaa Inatsisartut ukiamut ataatsimiinnissaanut kinguartinneqarpoq. Kunngiissaq Frederik nulii Mary ilagalugu Tunup avannaarsuanut qimussimik alupaariarpoq. Mittarfeqarfiit Facebookikkut ima saqqummiussipput. Kunngissakkut tupaallannartumik maannakkut nunatsinni mittarfiit minnersaanni nerlerit inaanni pisortatigoortuunngitsumik tikeraarput. Kunngissakkullu qimussimik Danmarkshavnimut avannarpartissapput. Kunngiissaq Frederik nuliilu Mary qanoq sivisutigisumik Tunup avannaarsuani qimussimik alupaassanersut ilisimaneqanngilaq. Kunngikkormiulli nittartagaani takuneqarsinnaavoq maajip tallimaani Danmarkip anugiusitaaneraniit ukiut 70-inngortorsiorneranut atatillugu eqqaaniaanermi pisortatigoortumik naalagiaqatigiinnermi peqataassasut. Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaa Naalakkersuisut aalajangiusimagaluaraat mittarfissaq qanoq aningaasalersorneqassanersoq, qanorlu piviusunngortinneqassanersoq oqaaseqarfigissallugu siusippallaartoq angallannermut naalakkersuisoq oqarpoq. Naalakkersuisut siunniuppaat ukiup tullianut aningaasanut inatsisissamut siunnersuut ukiaru saqqummiunneqarpat pilersaarummik saqqummiussisoqassasoq pilersaarummi suli attanneqarpoq. Qularnanngilaq Qaqortoq mittarfittaatseq taanna aalajangiutereernikuuvoq. Tassa maannarpiaq aningaasalersuinitsanni periarfissat misiterneqarput aamma assigiinngitsut periarfissat ujartorneqarput, taamaammat siusippallaarpoq maanna aningaasalersuinitsanni oqaaseqarsinnaanerput. Russit avataarsualiartaataat inuttaqanngitsoq aqutsisoqarfimmiit aqunneqarsinnaajunnaartoq nunarsuarmut nakkariartussangatinneqalerpoq. Avataarsualiartaat Kasakhstanimit marlunngormat qangattarpoq. Nunallu tamalaat avataarsualiartaataannut ISS-imut peqqumaatissanik tunniussiniartilluni ajutoorpoq. Aqutsisoqarfimmiit avataarsualiartaammut attaveeruttoqareersorlu avataarsualiartaat kaavissuartoq paasineqarpoq. Avataarsualiartaammut russit suli iluatsinngitsumik attaveqarniarsaripput, maannalu nunarsuarmut nakkarsinnaanissaa aarleqqutigineqalerpoq. Avataarsualiartartut, tassa astronautit arfinillit, peqqumaatissanik 2,5 tonsinik pajunneqaraluarput, ilaatigut orsussamik nerisassanillu usisumik. Taamaattoq maannamut suli peqqumaatissaqarluartut erseqqissaatigineqarpoq. Nepalimiut pisortaniit ikiorserneqarnissamik utaqqikitallutik naammagileeqqapput. Kathmandumi innuttaasut eqqugaasimasunut ikiuinialuusaarneq pakatseqqassutigaat. लेकिन हमारा जो गवर्नमेंट है, वो गवर्नमेंट का कुछ Nunap sajorujussuarnerata kingunerisaanik ilaqutariit annassimasut sumiiffissaqannginnamik aqqusernup sinaaniittariaqarput. Pisortaniillu susoqanngilluinnarpoq. Ilami kissaatigaarput Naalakkersuisut ikiorsissagaatigut. Allamiiffissaqanngillammi. Nepalimiut atorfilittaat nunap sajorujussuarnerata kinguneranik inuit 4700 toqqutigisaannik aqqunartilersimasullu pingasunngornermi aatsaat ikiorserneqarnerannut ikiuiniapallattoqarsimannginnera nassuerutigaat. Angut taartumik amilik politiinit tigummineqartilluni qimerlumigut ajoqusingaatsiarpoq tamannalu toqqutigalugu. USA-milu Baltimoremi taartumik amillit inuusuttut politiillu akornanni eqqissiviilliorneqartuarsinnarpoq. We're here today to show that we're gonna step up for Freddie Gray. Maaniippugut Freddie Gray tapersersorniarlugu. Takoqqusaarnianngilagut assilineqarniarsarinnattaluunniit. Ataatsimoorlutali takutinniarparput qernertumik amillit inuunerat aamma allatuulli naleqarmat. Nunatsinnut uteqqeriarutta upernalerneranut ilisarnaatit Kujataani takussaaqqilerput. Qaqortumilu upernartorsuanngormat apullu aalluni aaqqusernit ulapputigineqaleruttorput. Ai. Massami. Aaqqusernit pujoralammik sussaanngitsut ulluni makkunani ulapputigineqaleruttorput. Kustertuun pujoralannerussagaluarpoq. Nivaatamik atortoqarpoq. Aqqusineq killingik sioraajarujussuarpoq. Ukiunikuunermi annertussaqaaq. Suliarineqartummi aatsaat suliarineqalinngillat. Upernaaq ilisarnaatai. Eqqussoornaamissap imaallaat illunut. Aqqusernit salinneqarnerat iluarisimaarneqartarpoq. Uumma iluarinaqaaq imaat, pujoralatsitsinermik iluaallassaqaaq. Assut aappallariarmat piiaaneq iluarpoq. Biililluunniit sanioqqukkaangat imaat pujoralassinnissuup naalaarnarnermi. Imilaaqqaarlunga. Imerusunnarsinnaavorli. Sioqqap pinernermi imerusunnarnermi. Unnugu nalunaaqutaq 10-niit TV-kkut aliikkutassiaq isiginnaassallugu qilanaarineqartartut ilaat piggappaat. Aallakaatinneqarpat qungujulaarfiussannguatsiarpungaasiit. Taamatullu aamma silamut ilmasaarut Dorthea Johansenip qungujulaarluni saqqummiutissavaa. Uagullu aqagu kingumut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qungujutaasinnaasunilli nutaarsiassiinissarput neriorsuutigisinnaanngilara. Unnussiorluarniarisili.